1941 сыллаахха бэс ыйын 22 күнүгэр 4 чааска дойдубут үрдүнэн иэдээн күн үүммүтэ, германскай нацизм сэриинэн түспүтэ, Геббельс, Гиммлер, Герин, Гитлер төрдүлээх-төбөлөөх төттөрү төрүөхтэр, ыт сидьиҥ быһыылаах кыыллаах эрэ дьарҕа аллара дойдуттан адьарай турбуттуу, абааһы буолуохтааҕын илэ бэйэлээхтэр, сатана саҥалаах инчэҕэй эттээхтэр илиилэриттэн алдьархай аһаҥнаабыт, бар дьоммут эйэлээх олоҕун аймаабыт. Төһө да ааспытын иһин да биһиги ынырык сыллары умнуо суох тустаахпыт, бүтүн аан дойдуну аймыахтаах аймаҕы биир дойду норуота тохтоппут үтүөтүн. Оо, онно төһөлөөх охсууну ылбытай, биһиги дойдубут судургу норуота сэрииттэн сутууртан ыарахан үлэттэн дойдутун кэскилин көмүскүүр баҕаттан. Бу орто дойдуттан хайдахтаах боҕурсун, баҕарбат буоллаҕа букатын барыаҕын, ол эрэн кытаанах ирдэбил эрэйэн, эбэтэр олоҕун, эбэтэр эн дойдуҥ. Иэдээннээх кыһалҕа бар дьону түмпүтэ, сомоҕо санааҕа салайан сиэппитэ, өстөөҕү утары дьон бары турбута, эдэрдиин эмэҥниин сэриигэ киирбитэ. Бу манна бааллара хорсун да быһыылар, бу манна бааллара сыыһалар-халтылар, бу манна бааллара сөптөөх да түгэннэр, бу манна бааллара алҕас да дьаһаллар. Ол эрэн, ол алҕас дьон тыынын быһара, сибиниэс ардаҕар таһааран биэрэрэ, снэрээттэр, буомбалар тоҕута түһэннэр, дьиэлэри дьоннору көҥүрү тэбэрэ. Оо, ону көрөргө амырыын буоллаҕа, ол сэрии ньиргиэрэ сүргэни баттыыра, тааҥкалар тыастара ньиэрбэни барыыра, сөмөлүөт часкыыра сүрэҕи аймыыра. Оо, дьулаан буоллаҕа бааһырбыт ынчыга, ыһыыта-хаһыыта көмөнү көрдүүрэ, ытыыра-соҥуура кэриэһин этэрэ, илиитэ-атаҕа суох аймана сытара. Ким эрэ өлөрө тоҕута тэбииттэн, ким эрэ мэлик буулдьаҕа киирэн биэрээхтэн, сорохтор сарайга тыыннаахтыы умайан, буруйга түбэспит икки уот үөһүттэн, сорохтору хоргуйан утатан хайыаран, ким эрэ лааҕырга сүһүрэн сарбыллан, сорохтор тоҥоннор хатаннар ыалдьаннар, тыыл тыйыс үлэтин толоро сылдьаннар. Күн аайы дьон оту охсордуу охторо, күн аайы дьон дьиэтэ суох хаалара, күн аайы хабыр тыас ыарынчык буолара, күн аайы хаанынан хардырҕаан тыын быстара. Хас биирдии киһи кэтэнэ сылдьара, хас биирдии киһи хонугун ааҕара. Бүгүн мин тыыннаахпын, сарсыны билбэппин, тымыра өстөөхтөн абара күүрэрэ. Бу эмиэ хонууга биир буойун оҕунна, бу манан бүттэҕэ, хаарыан уол олоҕо, ийэтэ күүттэҕэ кэлиэ диэн эрэнэ, тулаайах хааллаҕа оҕото кэргэнэ. Оо, арай бу сэрии буолбатах буолуохтун, бу дьон олоруо этилэр, уһуннук, дьоллоохтук, кэнчээри ыччаты хаҥатыа этилэр, оо, ону бу сэрии ситэн сиэн бардаҕын, ким эрэ сураҕа-садьыга суох сүттэҕэ, ханна эрэ кутаҕа өрүскэ түстэҕэ, ханна эрэ тыаҕа суор-тураах сиэтэҕэ, ханна эрэ сыһыыга сытыйан бүттэҕэ. Өлбүттэр оччоҕо тугу чуйбуккут, бүтэһик тыыҥҥытын былдьаһан күүрбүккүт, эрэли сүтэрэр аймалҕан санааҕыт, тыыннаахтар ол ыар тыыны умнуо суох тустаахпыт. 1945 сыллаахха Левитан соһуччу «Кыайыы» диэн эппитэ, оо, онно дьон үөрүөн, хомойуон билбэтэ, хас биирдии дьиэ кэргэн сүтүктээх эбитэ. Ол ону аһыйан тылыттан баппыта, хас биирдии сүтүктээх өрбөтөн турбута, көмүскэ уутунан уйулҕа хамсыыра, үөрүөҕү ынырык ыар сүтүк баттыыра. Ол суута-сокуона суох сэрииттэн, ол сиэрэ-майгыта суох быһыыттан, ол хаан билик буолбут сыһыыттан кэлбэтэх этилэр элбэхтэр эргиллэн, сураҕа суох сүппүт саллааттар туһунан, сэрииттэн кэлбэтэх буойуттар туһунан төрөөбүт сиргитин аайытын тураллар обелиск үйэҕэ өйдөбүл буоланнар Сыл аайы ыытыллар байыаннай параадтар саҥата тураллар урусхал кэмнэри, маай ыйга кыайыыны көрсөннөр куораттар сөргүтэ тураллар обелиск таастары. Ол улуу кыайыыны билигин саныырга, тылынан этэргэ бэрт дөбөҥ курдук да, төһөлөөх сүтүктээх кэлбитэ буолуоҕай, төһөлөөх сыананан турбута буолуоҕай. Бу сэрии аан дойду олоҕун хаамыытын бэрт кылгас кэм тосту туората туппута биһиги дойдубут сэриинэн сайдыытын бүтүн аан дойдуга бас-көс буолбута. Ол эрэн билигин да бааллар кутталлар, ким билиэр кэлэри ким өтө көрбүтэй, сыл аайы бу сиргэ сэриилэр буолаллар, сир баайын былдьаһыы ол айдаан көрбүт. Күн айыы сиригэр хаһан да буолбатар, ол оннук алдьархай иэдээннээх сэриилэр билиҥҥи сайдыылаах кэмнэргэ да буолар, санааҕа да баппат сир дьонун самныыта. Үйэлэр устата дьон баарын тухары өйдөспөт буолуу хаһан баҕарар баар, ол эрэн ол оннук бэрт дьоҕус сылтаҕы уһатар, тэнитэр, кэҥэтэр сатаммат.